Дуне скӕнӕг Хуыцау, табу дӕхицӕн! Абон дӕ рӕсугъд бонтӕй иу у, ӕмӕ хуыздӕр арфӕ кӕмӕн ракодтай, хъӕуы мбал Ирыстоны адӕм дӕр куыд фӕкӕнай, уый нын дӕ цӕст бауарзӕд. Ирон адӕймаг йӕхи фӕфӕдзӕхсы кӕддӕриддӕр, фӕндагыл дӕр, бынаты дӕр, зӕдтӕ ӕмӕ дауджытыл, сӕ хистӕр Уастырджы, Уастырджы та у минӕвар Хуыцауӕй зӕххон адӕмы хсӕн. Ӕмӕ кӕддӕриддӕр ирон адӕмӕн хорздзинад куыд хӕсса, Уастырджы ахӕм арфӕ ракӕнӕд. Уастырджы, дӕумӕ кувӕн къуыри ӕрбахӕццӕ ис, ӕмӕ ныл дзӕбӕхӕй сымбӕлдис, ӕнӕмаст, нӕ фыдбылызӕй. Гъемӕ нӕ кӕстӕртӕ де уазӕг куыд уой, сӕ рахиз фарс куыд цӕуай, Ирыстонӕн кадгӕнӕг куыд уой. Абон алчидӕр ӕвӕццӕгӕн кӕндзӕнис йӕ хӕдзары куывд, ӕртӕ кӕрдзыны, ӕртӕ фӕрсы. Йемӕ хъӕуи рӕсугъдӕй дзӕбӕхӕй уыцы бынӕтты мидӕг куыд бакувой, Хуыцау сын ахӕм арфӕ ракӕнӕд. Бинонты фарн бирӕ уӕд, бинонтӕ бирӕ куы уой, уӕд уый царды хос у. Алкӕй бинонтӕ дӕр рӕсугъдӕй дзӕбӕхӕй, фылдӕрӕй-фылдӕр куыд кӕной, сӕ кӕстӕртӕ уӕздандӕр куыд уой, ахӕм арфӕ Хуыцау дзӕбӕхӕй зӕгъӕд. Фарнӕн бадзурӕд нӕ зынаргъ телевизормӕ кӕсджытӕ ӕмӕ арфиаг ут. Нӕ абон равдыст бӕрнон ныхас арӕзт цӕуы ӕппӕт дунеон ӕхсӕнадон змӕлд Аланты ныхас ӕмӕ национ телеуынынад Осетия-Ирыстоны хъӕппӕрисӕй. Нӕ абоны темӕ у бӕрӕгбон. Ӕппӕт ирон адӕмы бӕрӕгбон, Уастырджи бонтӕ. Куыд сӕ кӕнӕм ӕмӕ дзы цы ивддзинӕдтӕ ис хорзырдӕм, уыдон тыххӕй аныхас кӕндзыстӕм нӕ уазджытимӕ. Нӕ уазджытӕ сты Аланты ныхасы Координацион советы уӕнг Дыгъуызты Алыксандр ӕмӕ Мӕздӕджы районы Стыр Ныхасы сӕрдар Гуццаты Фридон. Ӕгас нӕм цӕут мӕ бӕрӕгбоны хорзӕх. Ахӕм ӕмбырдӕй никуы фембӕлдыстӕм, уӕлдайдӕр та Уастырджи бонты. Алыксандр, цӕмӕн афтӕ рауади мӕ Уастырджийы кувӕн бонтӕ ахӕм диссаг цӕмӕн сты ирон адӕммӕ? Ерӕй скуыдзон уымӕ гӕсгӕ адӕм-иу сӕ хор куы бафснайдтой фӕззӕджы бон, уӕд ницуал мӕт уыдис уыйбӕрц, ӕрмӕстдӕр фосмӕ зилын йеддӕмӕ. Фосӕн дӕр холлаг, хордонтӕ йедзаг, алцыдӕр. Чындзӕхсӕвты мӕй дӕр ӕй хуыдтой йӕ заманы. Уымӕй дӕ фарстон. Чындзӕхсӕвтӕ дӕр ихиод кӕнын райдыдтой, уымӕн ма уыдис адӕймагмӕ алцыдӕр. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ скодтой бӕрӕгбон ӕмӕ иу къуыри мидӕг адӕм кӕрӕдзимӕ хонынц, кӕрӕдзимӕ цӕуынц, кӕрӕдзи уарзынц ӕмӕ куывдтӕ кӕнынц ӕмӕ Хуыцауӕн дӕр йе сконд зӕдтӕ ӕмӕ дауджытимӕ сӕ ном арынц. Уастырджийӕн бирӕ бынӕттӕ и, кувӕн бынӕттӕ. Фӕлӕ йе рвӕййы афтӕ уӕртӕ Хетӕджы къохы Уастырджи, зӕгъгӕ, кӕнӕ Ныхасы Уастырджи. Фӕлӕ ай та у сӕрмагондӕй ӕрмӕстдӕр йӕхи номыл. Бинонтӕ мидӕгӕй, хӕдзары мидӕгӕй кӕнынц ӕмӕ кувӕндоны уырдӕм сӕ кувинаг ахӕссой, уым фӕбадой, уым фӕкафой. Нӕ федтон ӕз уый. 77 азы мыл цӕуы никуыма федтон. Иуылдӕр сӕ хӕдзары, стӕй иумиаг куывд. Иумиаг куывд. Сых иумиаг куывд кодтой, стӕй-иу йӕ хӕдзармӕ чидӕр фӕхуыдта, кӕй йӕ фӕндыд, йӕхиуӕттӕ уыдонимӕ дӕр-иу фӕбадти, кӕстӕртимӕ, хистӕртимӕ. Фридон, ӕз иу хатт бахаудтон Мӕздӕджы ацы бӕрӕгбонмӕ. Галӕргӕвсты дӕр дзы уыди. Ныр дӕр ма афтӕ фӕкӕнынц Мӕздӕджы? Ой. Ӕрмӕст ирон адӕмӕн нӕ уыди, фӕлӕ дзы иннӕ адӕмыхӕттӕ дӕр бирӕ уыди ацы бӕрӕгбоны. Уым Мӕздӕджы уже традици у. Бӕрӕгбон мах тынг лӕмбынӕгӕй кӕнӕм. Хонӕм 500 адӕймагы. Концерт дӕр нӕм вӕййы байдауы. Бирӕ адӕм фӕхонӕм, нӕ хъӕд диаспоратӕ фӕхонӕм иуылдӕр. Хистӕртӕ дӕр уым вӕййынц, кӕстӕртӕ дӕр уым вӕййынц, ӕрыгӕттӕ. Гал аргӕвдӕм, скувӕм, куыд ӕмбӕлы, афтӕ ӕмӕ цы адӕмӕн амонӕм не гъдау, нӕ кад. Иннӕ адӕмыхаттӕн. Иннӕ адӕмыхаттӕн. Куыд цӕрын хъӕуы, ирон ӕгъдау цы у, гал ӕргӕвдӕн цы у, алцыдӕр уыдон куыд ӕмбӕлы, афтӕ сӕ кӕнӕм. Нӕ фыдӕлтӕ нӕ махӕн уыцы ӕгъдау куыд ныуагътой, афтӕ дарддӕр кӕнӕм. Аци аз дӕр мӕнӕ бирӕ адӕм уыди, бирӕ адӕм уыдзысты. Мӕ, ӕцӕгӕн, скувдзыстӕм, куыд ӕмбӕлы, стӕй ма мӕнӕ нӕ кӕстӕртӕ фӕстӕмӕ куыд рыздӕхой сӕ хӕдзӕрттӕм. Уастырджийӕн нӕхи бафӕдзӕхстам, нӕ кӕстӕртӕ дӕр алцыдӕр куыд ӕмбӕлы, бынаты фембӕлдӕуы. Мӕ тынг райгонд сты иуылдӕр адӕм дӕр, иннӕ адӕм дӕр. Уӕлӕ нӕм цӕуынц Къабардайӕ, Дагъистанӕй, алы къуымтӕй. Кӕцӕй не рцӕуы, кӕцы горӕтӕй не рцӕуынц адӕм, ахӕм диссаг вӕййы, уымӕй стыр куывд вӕййы, уымы традици уже Уастырджи бӕрӕг, азӕй азмӕ уымӕ фӕхъӕлмӕ кӕсынц. Мӕ ӕз мӕхӕдӕг куы нӕ уыдаин, уӕд ӕвӕццӕгӕн Алыксандр афтӕ фӕлӕ ӕз хъуыды кӕнын, ӕнӕхъӕн площады ӕмӕ ӕнхъӕлдтон адон иуылдӕр ирӕттӕ сты, фӕлӕ ирӕттӕ чизоны къаддӕр уыдзӕн. Хъомыхъ, кӕсӕг, уырысы адӕм ӕмӕ сӕ нӕ цӕцӕйнӕгтӕ. Ӕрмӕст ирон адӕм кӕрӕдзийыл нӕ бӕтты ацы бӕрӕгбон, фӕлӕ ма кӕс-ма иннӕ адӕмыхӕттыты. Ӕвдисӕм нӕ рӕсугъд ӕгъдӕуттӕ. Ӕмӕ ацы бӕрӕгбон та у, мӕнмӕ гӕсгӕ, тынг рӕсугъд ӕгъдау. Фӕлтӕр-фӕлтӕр рӕзынц ма. Ӕртӕ кӕрдзыны куыд кувгӕ сты, ӕртӕ фӕрскы куыд ӕвӕргӕ сты. Мах бирӕ ныхас райдайӕм. Зӕгъ ма нын, афтӕ ма нӕ иу хатт мӕнӕ цыма фыццаг къласӕн амоныс, афтӕ ма нӕ иу хатт радзур. Ӕви алчидӕр хъуамӕ зона, хӕдзары хъуамӕ уа ӕртӕ кӕрдзыны. Ӕртӕ уӕливыхы. Ӕртӕ уӕливыхы. Цӕхджынтӕ. Цӕхджынтӕ. Стӕй дзы хъуамӕ уа, кӕд нывонд уыдис, уӕд уымӕй кусӕрттаг. Уыцы кусӕрттагӕй хӕйттӕ сӕр, бӕрзӕй ӕмӕ он. Ӕртӕ хайы хъуамӕ уа вӕрд. Кӕмӕн йӕ бон у, уый скӕны гал аргӕвды ӕмӕ йӕ хӕдзармӕ фӕхоны. Мӕ куы фӕхона, уӕд хъуамӕ йӕ фынгыл хӕудон уой. Стӕй уӕд кувинӕгтӕ, базыг, ӕртӕ фӕрсы ӕмӕ уӕллӕх хуылфы дзаумӕттӕй физонӕг. Ӕмӕ ӕртӕ хистӕры бакувынц, фӕхонынц сыхбӕсты иууылдӕр. Цавӕр наци уымӕ ничи кӕсы, йӕ сыхаг, уӕд сыхаг хъуамӕ уым бада. Ӕмӕ сӕ хистӕр чи вӕййы сыхы мидӕг, уый сӕ бакувы. Ермах нӕ сыхы иумиаг куывд фӕкӕнӕм алы аз дӕр. Ома иумӕ кусарт акӕнут? Иумӕ кусарт акӕнӕм, цӕмӕн ӕй дзурын. Иунӕгӕй куы нӕ уа, дӕ бон, тӕккӕ бирӕ мӕ уӕладзгуыты цӕрынц мӕн ӕмӕ сӕм цӕй фос дарӕн и, цавӕр нывонд хӕсдзӕни, нӕ? Фӕлӕ балхӕны, мах иумиагӕй балхӕнӕм ӕмӕ хӕуи снывонд кӕнӕм хӕуымӕн, цӕмӕй йӕ Джоргуыбайы иумиагӕй акусарт кӕнӕм. Ӕмӕ фарон кӕмӕ уыдис лӕвӕрд, уыцы кӕстӕртӕ разилынц ӕмӕ ӕрӕмбырд кӕнынц цы мбӕлы, уыдон. Бӕгӕны кӕнынӕн дӕр къусбарӕй хуыдтой раздӕр, стӕккӕ къусбар ничиуал цӕуы, фӕлӕ уӕддӕр бӕгӕны скӕнынц, сӕхӕдӕг ссарынц цы мбӕлы, уыдон. Ӕмӕ баныхас кӕнӕм, кӕцы бонмӕ уый, мӕ хӕум ӕрбадӕм иууылдӕр, мӕ кӕрӕдзи фенӕм, сомихӕгтӕ дӕр нӕм и, уырыссӕгтӕ дӕр нӕм и, азербайджантӕ дӕр нӕм и, мӕ махимӕ сӕ куывд иумиаг вӕййы. Ӕмӕ сӕм тынг рӕсугъд фӕкӕсы, нӕхъӕн къуыри мидӕг кӕрӕдзи дӕр фӕхонынц, иумиаг куывд куы фӕвӕййы, уӕддӕр райсом кӕимӕ фӕнды, иннӕ бон къуыри мидӕг дӕ хӕстӕджы дӕр дӕ бон фӕхонай ӕмӕ дӕ хӕдзары дӕр бакувай. Ӕвӕццӕгӕн, фыдӕлтӕй цы баззади, хуымӕтӕг нӕу. Ермана иу хатт ма зӕгъын, ды Мӕздӕгы тынг лӕггад кӕныс Фридон алчидӕр йӕ зоны, дӕхимӕ райсыс бирӕ хӕрдзтӕ барынӕй. Иннӕ адӕмыхаттӕй чи бахаудти, уыдонӕн дӕр ӕвӕццӕгӕн бамбарын кодтой, хуымӕтӕг хӕрдмӕ нос нӕу. Уый у фыццаджыдӕр кувинаг, зӕгъгӕ. Ӕвӕццӕгӕн 15 азы размӕ ахӕм ныхӕстӕ кодтой, хъыгагӕн, ӕвӕццӕгӕн, уый дӕр зӕгъын хъӕуы ӕмӕ уый дӕр уый тыххӕй зӕгъын хъӕуы, дарддӕр ахӕм ныхӕстӕ мачи кӕна. Мӕ иу лӕгимӕ стӕй цы наци уыди, уый кой дӕр нӕ кӕны, фӕлӕ уыцы бынатмӕ мӕ куы сӕвзӕрстой, Уӕд мын ӕрбацыди мӕ бонтӕ куы рцыдысты Джоргобайы бонтӕ, та бонмӕ Цезари фӕвӕд. Мӕ мадам олимпиада дам райдаудзӕни. Мӕ ма афтӕ кӕсын зын, ай сай куй кӕны сауар. Мӕ фӕхуаттытӕ, мӕ базыдтон, рауай мӕ югоцыл хорз лӕг. Зын афтӕ цӕмӕ дзурыс. Мадам ӕз нӕ дзурын, вӕхиуӕттӕ афтӕ фӕдзурын байдайын. Уый раст ныхъхъуыды, ӕз нӕ зӕгъын. Мах ацы бӕрӕгбон, ай у махӕн кадджынмӕ, Хуыцаумӕ уагъд, Хуыцауимӕ цы бастдзинад и, ай уыцы бӕрӕгбон. Мӕ зӕн афтӕтӕ нӕй гӕнӕн дзуры, мӕ зӕн макуал дзур, уый зӕн худинаг у. Гыццыл лӕппу нӕ уыди, лӕг уыди. Аслӕг. О, мӕ зӕн, афтӕтӕ дзуры, нӕй, ай махӕн у, мӕнӕ иннӕ адӕмтӕн куыд у, чырыстон дин чи хӕссы, пысулон уыдонӕн и бирӕ бӕрӕгбӕттӕ, нӕ ӕртӕ, цыппар бӕрӕгбон. Махӕн дӕр ацы бӕрӕгбон уыцы нысан дары. Мӕ ахӕм бӕрӕгбӕттӕ хъӕуы тынг лӕмбынӕг, тынг сыгъдӕгдзинад у, ай сыгъдӕгдзинад. Мах Хуыцауӕн скувӕм, Уастырджиан, Уастырджи та у Хуыцауы минӕвар. Кӕсмӕ мӕнӕ ӕрдӕбон Александр загъта, мӕнӕ иннӕ хатт адӕмы тыххӕй ма фӕхонӕм, зӕгъгӕ, йе ахӕм бинонтӕ, ей, мӕнӕ Мӕздӕджы нӕ, мӕ мӕнӕ иумиаг куывд мӕнӕ кӕцы уыди, нӕ, уый куы ацӕуын байдайа, уӕд сӕхӕдӕг уырыссӕгтӕ дӕр, сомихӕгтӕ дӕр тӕфӕрсы райсынц, кӕрдзынтӕ скӕнынц, мӕ сӕхсыхӕгтӕ фӕхонынц уырыссӕгтӕ, мӕ кувгӕ кӕнынц сӕ хӕдзары, куыд мӕнӕ уырыссагау ма кувгӕ кӕнынц, фӕлӕ ацы бӕрӕгбон арвитынц сӕ хӕдзӕртты. Мӕ ирӕттӕ фӕхонынц сӕ хӕдзӕртты мӕ кувынц, Мӕ уымӕ сыхаг, кӕд сыхаг ирон уӕд ӕрбацӕуы, мӕ сыхаг ӕрбадын кӕны хӕдзары, мӕ скувын байда ус хӕдзар. Уымӕй хуыздӕр ма цы. Мӕ дӕ цы хъӕуы, уый у интеграцийы хоны уырыссагау адӕм ахуыр кӕнын хъӕуы. Цы у мӕ сӕ тыххӕй кӕны сай. Мӕ уый тыххӕй афтӕтӕ куы кӕнай, уӕд уыдон дӕр ӕмбарынц, ацы бӕрӕгбӕттӕ махӕн куыд сӕйрагдӕр сты, куыд кадджындӕр сты, куыд ахсджиагдӕр сты. Хӕудӕттыл кусын хъӕуы. Уыцы куывд дӕр уый тыххӕй арӕзт у. Афтӕ абон хӕрд Мӕнмӕ алкӕй хӕдзары дӕр и. Алчидӕр хормаг не сты тӕккӕ адӕм, фӕлӕ уыцы куывд сӕ бӕттын кӕнынмӕ сты. Иугуыцыл сӕхимӕ дӕр, ӕвӕццӕгӕн, кӕмдӕр чидӕр йӕхи взӕр куы дары, уӕд уыцы куывды куы рцӕуа, мӕ уыцы ныхӕстӕ куы фехъуса, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, иугуыцыл фӕзилдзӕни, дӕрхуызон цӕрын райдаудзӕни, йӕ хъуыдытӕ дӕр ӕндӕрхуызон уыдзӕни мӕ мах нӕ адӕмы хсӕн хъуамӕ адӕм тымбыл кӕнӕм. Райсом исты куы уа, уӕд иумӕ уой махимӕ. Хауи кӕнӕ хъӕуы. Ацы кувӕндӕттӕ дӕр, ацы куывдтӕ дӕр ауи аразынц. Раст зӕгъыс, ӕппӕт ирон адӕм кӕмдӕриддӕр зӕххы цъарыл сты, уыдон ацы бӕрӕгбон алкӕмӕн дӕр зынаргъ у. Фӕлӕ нӕм ныртӕккӕ Стъараполӕй ис бастдзинад ирон ӕхсӕнады уӕнг Тедеты Къоста. Къоста, дӕ бон хорз мӕ дӕ бӕрӕгбоны хорзӕх уӕд. Йӕ хорзӕх уӕд, мӕ Ирыстон, салам, мӕ уарзон Ирыстон. Куыд цӕуынц бӕрӕгбонтӕ Стъараполы та? Стъараполы дӕр Ирыстонмӕ гӕсгӕ нӕ хистӕртӕ сырдау ныуагътой махӕн. Мах дӕр уыцы ӕгъдау хӕссӕм, кусӕрттаг кӕнӕм, балӕргӕвдӕн бон кусӕрттаг акӕнджыстӕм, зартӕм скувджыстӕм. Мӕнӕ кӕстӕрты Уастырджийыл бафӕзӕрст кӕнджыстӕм. Нӕ хистӕртӕ куыд кодтой, мах дӕр уыцы диныл раст кӕсӕм. Йӕ Уастырджи бонтӕ уым цас ахӕссынц? Мӕнӕ Цӕгат Ирыстоны куыд у, афтӕ къуырийы дӕргъы ӕви Дыгургомы куыд у ардгӕ ног азмӕ? Сымах та куыд фӕкӕнут? Махӕй нӕ дих кӕнӕм. Хуыцаубон галыргӕрдӕн бон акӕнӕм кусӕрттӕ. Иулӕр тымбылӕй баиу кӕнӕм. Нӕ нӕ дих кӕнӕм нӕдӕр къуыдайрӕгтыл, нӕдӕр дыгурӕттыл, нӕдӕр ирӕттыл, туайлӕгтыл. Мах нӕ дих кӕнӕм. Нӕ хистӕртӕ куыд кодтой, мах дӕр афтӕ кӕнӕм. Хуыцаубон кӕнӕм галыргӕвдӕн бон, къуырисӕр алчидӕр йӕхи хӕдзар ӕртӕ кӕрдзыны саразы, ӕмӕ стӕй уазӕгуаты алкӕмӕ дӕр журӕм ӕмӕ фӕсӕм, нӕхъӕн къуыри уазӕгуаты фӕсӕм. Къуырийы дӕргъы нӕ, къуырисӕрӕй къуырисӕрмӕ нӕ? Къуырисӕрӕй иннӕ къуырисӕрмӕ. Уый хорз у. Ӕмӕ бирӕ адӕм ис уый ӕхсӕнады? Ирӕттӕ бирӕ сты? 100 адӕймагӕй фылдӕр, уже дӕсазӕй фылдӕр фӕкӕнӕм куывд, мӕ иуылдӕр тымбылӕй мах фембӕлӕм галыргӕвдӕн бон. Стӕй уӕд алчидӕр йӕхи хӕдзары скувы йе ртӕ кӕрдзыны. Цы диссаг у, бӕрӕгбон, ӕвӕццӕгӕн, адӕймаг уый тыххӕй ӕрхъуыды кӕны, ӕмӕ цӕмӕй дӕ бацин кӕнай дӕ хиуӕттыл, дӕ къабӕзтыл, дӕ сыхӕгтыл. Ерыс мах уӕддӕр дӕрддзӕфгомау стут Ирыстонӕй, фӕлӕ ӕз мӕхӕдӕг дӕр фӕцардтӕн ӕнӕ Ирыстон цалдӕр азы, ӕмӕ мӕм афтӕ фӕкӕсы, цыма ам чи нӕ цӕры, уыдон фылдӕр ирӕттӕ сты, афтӕ мӕм фӕкӕсы. Махмӕ та куыд у? Бирӕтӕ афтӕ фӕзӕгъынц, цыма мах ирон ӕгъдаумӕ хуыздӕр кӕсӕм. Фӕлӕ мӕмӕ гӕсгӕ афтӕ нӕй зӕгъӕн. Махмӕ нӕ ӕндӕрхуызон сӕмӕ зонут алы комӕй, алы ӕндӕр хъӕуӕй, алы ӕндӕр горӕттӕй, Алагирӕй дӕр, Дзӕуджыхъӕуӕй дӕр, Беслӕнӕй дӕр, Сунжӕйӕ дӕр, Мӕздӕгӕй дӕр нӕм ис адӕм, Фалейӕ дӕр, Хуссар Ирыстонӕй, Гуырзы хъӕутӕй. Мӕ алчидӕр фӕзӕгъы гыццыл ӕндӕрхуызон ӕгъдау вӕййы. Фӕлӕ мах афтӕ уынаффӕ рахастам, ис ӕрмӕстдӕр ирон ӕгъдау, мӕ мачи дих кӕнӕд ӕндӕр комтыл. Иу лӕг кӕнӕд иухуызон ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ. Куыд Дзӕуджыхъӕуы куыд фӕкӕныс, афтӕ кӕнӕм мах дӕр. Мамалмай, ӕвӕццӕгӕн, амонды хос дӕр суа, мах нӕ традицитӕ иу кӕнынц, не взаг нӕ иу кӕны. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, нӕ фыдӕлтӕ бӕрӕгбӕттӕ куы рхъуыды кодтой, уыдон дӕр уый тыххӕй уыдысты, цӕмӕй адӕм кӕрӕдзиуыл фылдӕр бастдзинад хӕссой. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, мӕ Стъараполы дӕр, стӕй, ӕвӕццӕгӕн, зӕхх цъарыл кӕмдӕриддӕр ирӕттӕй, уый уый тыххӕй у, ӕмӕ сӕ ацы бӕрӕгбон бӕтты. Зонон не ппӕт дӕр Уастырджи ирон адӕмӕн цы дзуар у, уый. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, хуымӕтӕджы дӕр нӕ фыдӕлтӕ не рхъуыды кодтой ахӕм карз дзуары тыххӕй, ахӕм диссаджы бӕрӕгбонтӕ кӕнын. Мӕ зӕрдӕ уын зӕгъ, цӕмӕй афӕдзӕй-афӕдзмӕ ацы бӕрӕгбӕтты дзӕбӕхӕй цӕуой ӕрмӕст Уастырджи бонтӕ нӕ, фӕлӕ ма Ног аз дӕр нӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм. Цыдӕриддӕр Стъалаполы цӕрынц адӕм. Ӕнӕниз ут ӕмӕ уыл бӕрӕгбӕттӕ дзӕбӕхӕй цӕуӕд. Бузныг, Къоста. Амен. Амен. Афтӕ не фсымӕртӕ дӕр кӕмдӕриддӕр сты, ӕвӕццӕгӕн, Стъараполӕй, стӕй Мӕскуыйӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр ацы бӕрӕгбон бӕрӕг кӕнӕм не ппӕт дӕр. Ермана уӕладзджытӕ чи цӕры, хи хӕдзары чи не цӕры, гӕнӕн кӕмӕн нӕй, Ермана уыцы кӕрдзынтӕ се ппӕт фылдӕр ӕлхӕнгӕ уыдзысты бирӕ хӕдзӕртты. Дыккаджы та дуканиты уыйбӕрц ӕртыгай фӕрсчытӕ нӕй. Мӕхӕдӕг уыдтӕн ӕвдисӕн дуканигӕс, уонӕ диссаг галӕн, дам, еуал рахиз фӕскъдӕй. Ӕмӕ уыдонӕн та цы кӕнӕм? Вот нӕхи сайӕм ӕви ду хабар? Афтӕ куы нӕ хониккам ӕртӕ фӕрсы, зӕгъгӕ, уый у фыдызгъӕл. Мӕнцондӕр фысӕн у ӕртӕ фӕрскыл. Хай, мӕ уымӕн рывӕрынц, уеддӕмӕ де ртӕ кӕрдзынӕй бакув, ӕппындӕр дзы куы ницы уа, ӕппындӕр цӕхх мӕ кӕрдзынӕй куывтой нӕ фыдӕлтӕ. Дӕхӕдӕг куы нӕ кӕнай кусарт, уӕд уыцы ртӕ фӕрсы ды нӕ зоныс, галиуӕй сты, рахисӕй давӕггаг фосӕй уыди, вицы уыдис. Мӕ уымӕ гӕсгӕ уый хонӕн нӕй ӕртӕ фӕрсы. Уый у фыдызгъӕл, мӕнӕ хойрагӕн ӕрӕвӕрдтой. Хӕринагӕн. Фӕлӕ ӕртӕ кӕрдзыны та уыдон та сты махӕн нӕ кувинӕгтӕ. Ома сӕйрагдӕр ӕртӕ кӕрдзыны сты, уӕд фыдызгъӕл сты йӕ бон, ома бӕгӕны Ӕппындӕр куы ницы уа фынгыл, уӕддӕр де ртӕ кӕрдзын куы бакувай, уӕд дын ӕй райсдзӕни Хуыцау дӕр. Ерцеймӕ не ппӕт дӕр фехъусӕм, сӕйрагдӕр сты ӕртӕ кӕрдзыны. Уыдонӕй скувын хъӕуы. Цӕхх, кӕрдзын фыдӕлтӕй баззади, цӕхх ӕмӕ кӕрдзын. Стӕй дарддӕр фыдызгъӕл ӕмӕ дӕ бон кӕд у. Сыгъдӕг зӕрдӕ. Сыгъдӕг зӕрдӕ, ӕвӕццӕгӕн уый у. Сыгъдӕг уд, сыгъдӕг зӕрдӕ, дӕ сӕры зонд, дӕр ницы хъӕуы уым. А уыдонӕй ракувмӕ все. Герман афтӕ дӕр фӕзӕгъӕм, ӕлхӕнгӕ кӕрдзынтӕ ма уӕд, зӕгъгӕ. Йе ргом цы сылгоймӕгтӕ вӕййы, уый дӕр сыгъдӕг адӕймаг у. Йӕ сӕрбӕттӕн йӕ уӕлӕ, йӕ халат куыд вӕййы, афтӕ. Уӕдӕ ссад уӕлдайхуызон нӕ вӕййы. Цӕхх дӕр хӕус цӕхх у. Мӕнмӕ гӕсгӕ, сӕ ис скӕнӕн, ну, ӕхца сыл радта, уӕд ӕндӕр гӕнӕн нӕй. Ссад куы лхӕнай, уӕддӕр ӕхца нӕ дӕттыс, кӕд дӕ хӕдзары ничи скӕна. Ма цӕмӕн нӕй, цӕмӕ сӕ цы кӕнӕм? Сылгоймӕгтӕ цы кодтой, цы кӕдӕм атахтысты космосмӕ? Уадзмӕ сахуыр кӕной, ма разой сӕ хӕдзӕртты. Уый ӕндӕр хабар у. Ӕгъдау раздахой, фӕстӕмӕ райдайой сӕ хӕдзӕрттӕ кӕнынмӕ. Сӕ хӕдзӕртты уыдзӕни сыгъдӕгдзинад, бӕркад, намыс. Алцыдӕр дзы уыдзӕни ӕгъдау дӕр, мой дӕр цӕудзысты сывӕллӕттӕ, ус дӕр кӕндзысты фылдӕр, уым куы куной сӕ сыгъдӕг зӕрдӕйы, ӕви сӕйрагдӕр ӕви ӕви хъӕуы фӕстӕмӕ раздӕхт, цы кодтой, цы ӕмӕ цӕмӕ нӕ кӕнынц, кӕрдзынтӕ цы цы кӕнынц. Квартирӕ дӕр и, дӕ бон скӕн уыцы кӕрдзын, газ дӕр алкуы дӕр и, тӕбӕгъ дӕр и, уыцы цад балхӕнмӕ скӕн, скӕн дӕхӕдӕг, чи дӕ хъыгдары. Фӕлӕ зивӕг кӕнынц, зивӕг кӕнынц. Аулмӕ. Кӕд ды сыгъдӕг зӕрдӕйӕ кувыс ма ацы бӕрӕгбон, ды ӕндӕрхуызон цӕстӕм кӕсыс, ома дӕуӕн уай сызгъӕрин Уастырджи, мӕн зоныс йӕ нысан, уӕдӕ дӕ сыгъдӕг зӕрдӕйӕ скӕн, бафӕраз, ӕви ма зивӕг кӕн, мӕ скӕн куыд ӕмбӕлы, мӕ дӕ лӕгтӕн скӕн, дӕ къухӕй кӕрдзын, дӕхи ссыгъдӕг кӕн, мӕ ныр ракувой. Раздӕр куыд уыди, зӕгъӕм, нӕ 200 азы размӕ куыд уыди, чи зоны, абон уыцы уавӕртӕ нӕй. Уымӕн ӕмӕ ӕндӕр техникӕ фӕзынди, ӕндӕр уавӕртӕ фӕзындысты. Фӕлӕ йӕ хъуыды у йӕ бастдзинад. Стӕй ӕууӕнда, адӕймаг куы нӕ ӕууӕнда, истӕуыл куы нӕ ӕууӕнда, уӕд, уӕд уый кӕрӕдзийӕн знаг сты. Ермана Фридон Мӕздӕджы фыццаг хатт нӕ кӕны уыцы бӕрӕгбонты. Иннӕ районты та куыд у? Доддӕр хуыздӕр. Еру раст куы зӕгъон, ӕз афтӕ сармадзайрӕммӕ дӕн мӕнӕ ныхасы. Ӕмӕ Фридон йеддӕмӕ ӕз нырма иу районы дӕр ацы Уастырджийы куывд ничима скодта. Мӕздӕг гыццыл район нӕу? О, Мӕздӕг гыццыл район нӕу, фӕлӕ алы йеддӕр адӕмыхӕттыты хистӕртӕ ӕрбацыдысты хистӕры размӕ ӕмӕ райстой сӕхимӕ кувыны бар. Ӕмӕ чи уырыссагау куывтой иуылдӕр, фӕлӕ тӕтӕйрӕгтӕ дӕр, гуырдзиӕгтӕ дӕр, армайнӕгтӕ дӕр, иууылдӕр иугай цыдысты ӕмӕ куывтой, ӕмӕ ирон адӕм фыццаг куывтой, ирон адӕм цӕрӕнбон бирӕ иумӕ нӕ кӕй баиу кодтой, зӕгъгӕ. Мах кӕрӕдзимӕ ӕвзӕр цӕстӕй нӕ кӕсӕм. Ацы бӕрӕгбонмӕ алы аз дӕр ӕнхъӕлмӕ фӕкӕсӕм, ӕмӕ Фридонӕн дӕр фӕкуывтой, ирон адӕмӕн дӕр фӕкуывтой, Уымӕй ма хуыздӕр цы? Йӕ хъуыды у сӕйрагдӕр. Йӕ хъуыды иумӕ Иннӕ адӕмыхӕттыты дӕр хъуамӕ архайой ацы бӕрӕгбонты. Уӕд бастдзинад цӕуы. Ацы бӕрӕгбон у кувӕн къуыри, Уастырджимӕ кувын. Афтӕ нӕ баззадис Уастырджи дӕм Хуыцауы ӕрвыст зӕххон адӕммӕ. Ӕмӕ уый сӕйрагдӕр уый у, ӕвӕццӕгӕн, дӕ бон у бакувын. Абон мӕм афтӕ кӕсы, ӕппӕт Ирыстон дӕр, стӕй ӕппӕт Ирыстон, ӕппӕт Уӕрӕсе дӕр кувынц, цӕмӕй мӕнӕ хӕст банцайа. Сӕйрагдӕр, ӕвӕццӕгӕн, абон нӕ хъуыды уый у. Хеусы хъуыдытӕ дӕр, нӕ зын хъуыдытӕ дӕр нын ацы бӕрӕгбон баххуыс кӕнынц, цӕмӕй хӕст ӕрбанцайа ӕмӕ нӕ фӕсивӕд гас хӕдзар ссарой, уый. Дыккаджы дам фӕнды зӕгъын, стыр бузныг, гайддӕр ма абон нӕ фӕзивӕг кодтат. Фридон ма Мӕздӕджы район дӕр ныууагъта ӕмӕ йӕ уазджыты ныууагъта ӕмӕ ардӕм рацыди. Алы адӕймагӕн дӕр, дам, йӕхи бастдзинадимӕ, зӕдтимӕ, дауджытимӕ ӕмӕ о арфӕтӕ чи зоны хуыздӕр фехъусой мӕ арфӕтӕ мӕ Алыксандр уӕ хорзӕх ӕмӕ нӕм чи кӕсы, уыдонӕн. Бузныг, ахӕм уавӕр мын кӕй радтат, уый тыххӕй. Уастырджийӕн ацы къуыри вӕййы сӕрмагондӕй. Гъемӕ уӕ бинонтӕ дзӕбӕхӕй фӕцӕрӕд уе ппӕтӕн дӕр. Арфиаг ут, иннӕ азы хӕст куыд банцайа, дуне куыд ныссабыр уа, ӕмӕ уӕ хӕдзары куывдтӕ чындзӕхсӕвтӕ куыд кӕной, ӕцӕг чындзӕхсӕвты мӕй куыд рауайа, ноябры мӕй ахӕм арфӕ Хуыцау дзӕбӕхӕй зӕгъӕд. Бузныг, бузныг. Придон. Ен Александры фӕстӕ ма скуывта, цӕрӕм бирӕ. Бузныг. Ӕз дӕр уыцы ныхӕстӕн разы дӕн. Александр цы загъта, се ппӕт цӕрон бирӕ уӕд Уастырджи сын ӕххуысгӕнӕг уӕд нӕхъӕн Ирыстоны адӕмӕн, нӕхъӕн фӕсивӕдӕн. Мӕнӕ фӕстӕмӕ куыд рыздӕхой нӕ кӕстӕртӕ, нӕ лӕппутӕ, сӕ хӕдзӕрттӕм, сӕ бинонтӕм, ахӕм уым сӕ Хуыцау балӕвар кӕнӕд, Уастырджи сын ӕххуысгӕнӕг уӕд, сӕ рахиз бар сӕ куыд ара нӕхъӕн Ирыстоны адӕм, мыггӕгтӕ, бинонтӕ, кӕстӕртӕ, ахӕм амонд цӕуӕд иууыл се ппӕты дӕр. Сӕ сӕрызонд, сӕ сӕрызонд иронау куыд хъуыды кӕной нӕ ирон адӕм, нӕ фӕсивӕд, ахӕм уым сын Уастырджи баххуыс кӕнӕд, Хуыцау сын баххуыс кӕнӕд. Бузныг, бузныг, бӕрӕгбӕттӕн дзӕбӕхӕй цот. Бузныг, ӕгайтдӕр ма нӕ фезӕвӕг кодтат нӕ равдыстмӕ. Мах та рекламӕмӕ бакӕсӕм. Нӕ равдыст дарддӕр кӕнӕм. Нӕ иу хатт ма чи нӕм кӕсы, уыдонӕн зӕгъӕм, нӕ равдыст у, мӕнӕ Уастырджи бонтӕ райдыдтой, ӕмӕ алы кӕмттӕ куыд кӕнынц, ирон адӕмӕй куыд кӕнынц, ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй базонӕм Дыгургомы та куыд кӕнынц, уый. Уымӕ гӕсгӕ мах ӕрбахуыдтам нӕ равдыстмӕ Сагкаты Артуры ӕхсӕнадон архайӕг Цыколайӕ нӕ? О. Ӕмӕ Тахъазты Федар, филологон наукӕты доктор. Ӕгас нӕм цӕут. Бон нӕхъӕн къуыри ирон адӕм кувдзысты Уастырджимӕ, нӕ? Куыд ӕй кӕнынц Дыгургомы? Зӕгъӕм, Артур ды райдай. Уӕ хуарз уегасемӕн дӕн Иристони телеон адӕмӕ кӕсӕг адӕм. Ралӕудтӕй еугъӕн рӕстӕг кӕчи хуннуй лӕгтихсӕфтӕ, Уасгергий бӕнттӕ, Георгобатӕ, куд кӕмӕн ӕнцондӕр ӕй, уотӕ сӕ хонджиан. Махмӕ Дигори коми ачи кувд ӕрбацудӕй мин фарастсӕдӕ нӕудӕсӕймаг анзи Гурджий белогвардейскийтӕ ка адтӕнцӕ, етӕ сӕ цӕгъдун ку райдӕдтонцӕ Хонсар Иристони. Е уӕд ӕрбацудӕнцӕ, ӕрбалигъдӕнцӕ уӕлӕ Стур-Дигори комбӕл, ма ӕрцудӕнцӕ махмӕ, Дигоргоммӕ, нуртӕккӕ Дигара кай, мӕнӕ город Дигара. Етӕ кӕнунцӕ уотӕ конд дӕр нӕ фал, мӕнӕ Иристони куд кӕнунцӕ, уотӕ нӕ фал. Ачи бонӕй ба зӕронд нӕуӕг анзи уӕнгӕ. Ачи бонӕй зӕронд нӕуӕг анзи уӕнгӕ. Ма али къуӕре дӕр кӕнуй еу синхбӕстӕ ка нцӕ, етӕ кӕнунцӕ уотӕ, ма али къуӕре дӕр бадех кӕнунцӕ. Еци хӕдзари нцӕ ма авд къуӕрей си уайӕ дӕс къуӕрей ма байуарунцӕ ма дугай хӕдзӕрттӕ, ӕртигай хӕдзӕрттӕй кӕрӕдземӕ цӕунцӕ авдесӕрӕй Георгий бонмӕ ечи изӕр. Машин куд рахъӕртуй, уомӕ гӕсгӕ байуарунцӕ. Цӕмӕ гӕсгӕ Дигара фӕйдӕдӕр ӕй, ахсгиагдӕр ӕй и гъуддаг. Уой туххӕн ӕма ку рбалигъдӕнцӕ, уӕд сӕ киристон ӕгъдау кӕми цудӕй, уӕхӕн гъуддаг гъудӕй ма аргъауӕндонӕ си на адтӕй хонхи ба. Ма уомӕ гӕсгӕ ба Дигарамӕ рафтудӕнцӕ. Ма сӕхуӕдтӕ кӕми ӕрцардӕнцӕ, уоми ба фӕббӕзгиндӕр ӕй гъуддаг дӕр ма Георгобатӕ кӕнун райдӕдтонцӕ Дигара. Махмӕ байкодтонцӕ уотӕ ма фӕззӕги тиллӕг ку рамбурд кӕниуонцӕ, уӕлӕ сӕрдигон хезнетӕй ку ртӕриуонцӕ адӕм сӕ фонс. Уӕд сӕ сӕрӕй бакӕниуонцӕ кувд. Ма хечи кувд дӕр уидӕ ӕртиккаг къуӕрей. Ноябры. Ноябри. Ӕма еунӕг бон си адтӕй хецӕн. Хуцаубони кодтонцӕ ечи кувд, авдисӕри ба Георгобат. Уасгерги кувд. Ма уомӕ гӕсгӕ ба исаразӕнцӕ, ӕвӕццӕгӕн, и адӕм ма ечи Хуцауи кувд ка мӕнӕ нӕ тиллӕги сӕрӕй, уой хонун райдтонцӕ махмӕ дӕр Георгобат. Кӕнгӕ ба нур дӕр кӕнунцӕ фулдӕр етӕ Хуцаубони. Артур, уӕддӕр фӕззӕджы Дыгургомы дӕр тыллӕг-иу куы бафснайдтой, уӕд-иу куывд кодтой Уастырджи. Афтӕ бакуыст. Не, не, куывд кодтой сӕ тыллӕги сӕрӕй. О, сӕ тыллӕг. Хуцауи номбӕл фиццагидӕр, но кувдтитӕ баудта еу бон нӕйонцӕ, фал дууӕ бони ми рауайуонцӕ ма удта саразӕнцӕ ма сӕ и кувд кай, уой Георгобай кувд кӕнун хонун райдӕдтонцӕ, фал ӕй кӕнгӕ ба кодтонцӕ хуцаубони. Хорз нӕ фал хуцаубони. Федар, ды та куыд зӕгъыс? Наукон цӕстӕй та куыд у ацы бӕрӕгбон Дыгургом? Наукон цӕстӕй куы ракӕсай, уӕд Уасгергийы бонтӕ рацӕуй мӕнӕ Артур баст адтӕнцӕ аграрон гъуддӕгти фӕдбӕл. Мӕнӕ гьенур фӕззигон куститӕ ку фӕууиуонцӕ, удта фонс ку ртӕриуонцӕ хезнетӕй, сӕрвӕттӕй уазал кӕнун нӕ райдайидӕ. Ма гье уӕд зуймон бунӕттӕмӕ сӕ ку ртӕриуонцӕ, ма сӕ ку бафснайиуонцӕ. Хеуӕттӕ райдайуонцӕ Уасгергийи бунтӕ аразун, Уасгергий кувдтӕ кӕнун. Ма алли рауӕн дӕр ечи фӕззинд фӕйнӕ хузи адтӕй. Кӕмидӕр уазалтӕ раздӕр райдайуонцӕ, ма раздӕр ӕртӕриуонцӕ сӕ фонс, ма сӕ фонс раздӕр бафснайуонцӕ, тиллӕгдӕр раздӕр ӕркӕрдиуонцӕ. Кӕмидӕр ба мӕнӕ бундӕр ка цардӕй, уонӕми ба фӕстӕдӕр ӕртӕриуонцӕ, бафснайуонцӕ сӕ тиллӕг дӕр, сӕ фонс дӕр. Ӕма етӕ дӕр хеуӕтти райдайуонцӕ ечи бӕрӕгбон аразун. Уӕдта ӕнон ӕрбацудӕй ӕрмӕст, ке загъта, хонсарӕй нӕ, фал фулдӕр ӕрбацудӕй Алагири комӕй. Алагири комӕй ледзун ку райдӕдтонцӕ Дигоргом мадӕн. Еуӕд етӕ сӕ хӕццӕ ӕрбахастонцӕ ечи гъудемӕ Уасгергий зӕгъгӕ, удта Геуӕргоба дзурддӕр ӕма мӕйӕ дӕр нӕудӕсӕймаг ӕноси дӕр Георгобай мӕй худтонцӕ Дигорӕ. Ӕрӕги уӕнгӕ ба гьенур мӕнӕ цӕмӕ гӕсгӕ зӕгъуй Артур нӕудӕсӕймаг енсӕймаг анзи фӕззиндтӕй зӕгъечинун. Уӕди уӕнгӕ ӕрмӕст Уасгерги нӕ дзурдтонцӕ. Уасгерги нун утарӕх нӕ адтӕй Дигоргоми, фал арӕхдӕр ӕбӕсти фӕззӕгъиуонцӕ ма фӕкковиуонцӕ Дигори изӕд. Мӕнӕ гьенур абони Дигори изӕди лӕгӕт нон ном ку ркӕсай имӕ, Енхӕс ном хунгӕ дӕр нуртӕккӕ кӕнуй Дигори зӕди лӕгӕти Уасгерги. Уасгергий ном киристон динӕй рацудӕй Геуӕргийӕй. Фал Святой Георгий ке хонунцӕ, уой цард ку райсай, еумӕйагӕй сӕмӕ нечи ес Уасгергий хӕццӕ, ӕнонӕй уӕлдай. Дигоргоми некӕд худтонцӕ Геуӕргобатӕ. Уой туххӕн ӕма Геуӕргобати мӕйӕ Уасгергийи бӕнттӕ ку фӕууиуонцӕ, уӕд къуӕрей фӕсте ба киндздзон кизгуттӕ ӕрӕмбурд уонцӕ еске хӕдзари ӕма алчитӕ сӕхецӕн къеретӕ уӕхӕн алчитӕ исаразиуонцӕ, фӕббадиуонцӕ, фӕкковиуонцӕ, удта сӕмӕ ӕрбацӕуидӕ лӕгмӕдзудтӕ силгоймаг ка федуй, уӕхӕн ӕрбахониуонцӕ уосгор лӕхъуӕнтӕ. Ӕма киндзгъазт исаразиуонцӕ, гъазт фӕззариуонцӕ, фӕккафиуонцӕ. Ма хече бӕрӕгбон худтонцӕ Георгобатӕ. Уый кӕцымӕй мӕ хаудта? Ноябрь. Ноябрьмӕ, нӕ? Ома дӕлӕ кӕнӕм, уӕлӕ кӕнӕм, уӕддӕр баст у. Е дӕр ма Георгобатӕ дӕр уой туххӕй худтонцӕ ма ӕма уотӕ ке худтонцӕ, уомӕ гӕсгӕ. Уӕд ныртӕккӕ мах архайӕм, цӕмӕй Георгоба ма дзурӕм, нӕ? Ома, дам, гуырдзыйы ӕвзагӕй ист ӕрцыди. Дигоргом дӕр ӕй Алагири комӕй райстонцӕ. Уогӕ Георгоба фӕззинд Алагири коми. Май уоми райдӕдтонцӕ хонун Джеоргуба. Зӕгъгӕ, енур иннӕ кӕмттӕ ку райсай, Алагири коми тӕвагӕ фӕззиндтӕй Курттати коми дӕр ӕма Дӕргъӕвси коми дӕр, ма етӕ дӕр ӕрӕги райдӕдтонцӕ уотӕ дзорун. Хонсари ба ӕрӕги уӕнгӕ дӕр ӕй нӕ зудтонцӕ Джеоргуба чи ey, хеуй май Уастырджийы бонтӕ дзурдтонцӕ ӕрӕги уӕнгӕ дӕр. Дигоргом ӕма ба Георгобати хӕццӕ халамула кӕнун райдӕдтонцӕ ӕрӕги, еу ӕртӕн анзи размӕ. Уӕди уӕнгӕ ба ӕрмӕстдӕр фӕззӕгъиуонцӕ Уасгергийы бонтӕ. Ечи кувд ӕрбацӕуӕг кӕнӕй ма имӕ еугур Дигоргом ка етӕ нӕ кӕнунцӕ. Фал беретӕ кӕнунцӕ ма кӕнунцӕ рӕуӕггомау. Пысылмон дин чи хӕссы, уыдон нӕ кӕнынц? На, уыдон, уыдон, етӕ дӕр кӕнунцӕ ӕрмӕст, ну, канани федарӕй динбӕл канани хуӕстӕй. Уӕхӕн берӕ хӕдзӕрттӕй кӕнуй. Ма тӕккӕ синхӕнттӕ Чколай ма аллианз дӕр, ну, хъулаккагӕн нӕбал ӕй хӕдзари хецау, аллианз дӕр ома уедӕ косарт цуппаркъахуг. Афтӕ пысылмон дин хӕссы? Хӕдзар полный откуда. Гӕнӕн ис афтӕ? Ес. Ес. Ну, кудӕй уой дзорун ӕз? Махмӕ ба ӕз нур Чколай цӕрун ма пусулмон гъӕуй, ма уоми кӕнунцӕ фал минкъийдӕр. Фал ком кай, именно Дигори ком. Уым ба уым исрӕзтӕн ӕз. Ма куд адтӕй, уой куд фӕккӕун, зоту косартник кодтай, да ӕртӕ къерей Хуцауи номбӕл чихтгунтӕ, ӕхчинтӕ кенӕ ба чихтгунтӕ. Кенӕ ӕртӕ ӕртӕ сӕфсӕдтӕ хуннунцӕ дигоронау, иронау ӕртӕ къумони. Удта сӕ хӕццӕ уед ӕртӕ хъӕбуни, мадӕ Майрӕн ӕма сувӕллон ка гъӕуай кӕнуй, ечи сувӕллон ӕма мадӕ ка гъӕуай кӕнуй, ечи мадӕ Майрӕнӕ. Ма хестӕр ку рбадидӕ финги уӕлгъос, ма косӕрттаг ку сфичидӕ, ӕртӕ къерей ку срӕвдзӕуидӕ бӕгӕни, ку срӕвдзӕуидӕ, уӕдта багоридӕ хецӕн ӕвдесӕнтӕ синхӕгтӕ, ӕрбацӕуионцӕ къуар адӕймаги, ма ковун райдайонцӕ. Финги сӕргъи сбадидӕ синхон. Курухон дӕр лӕгкауидӕ, дзурддӕр ӕргъӕвдӕр. Уӕхӕн ӕ фарсмӕ сбадидӕ иуазӕг еске, ӕртиккаг бадӕни ба сбадидӕ хӕдзари хецау кенӕ ба хӕдзари бийнонтӕй кадӕр. Ма куфт райдайидӕ. Ма систидӕ ма фиццаг еунӕгтӕ еунӕг Хуцау табудина, Хуцау дӕ иуазӕг дӕ фӕдзӕхст. Ӕмбал дин нӕййес. Хачи бон мах кӕнӕн мӕлхаугъан куфт, хуннуй хатӕ, ма барӕни равардтай ма дӕхецӕй боз ӕма арфиаг. Марта къери уже бафӕдзӕхсӕ. Мӕн хачиртӕ къери дӕу номбӕл ӕнцӕ, барстӕх цӕуӕнӕй сӕ райсӕ. Удта сӕрдар ба уже ӕвӕрдӕнцӕ мӕнӕ фараст кӕрони дӕр куд чиннунцӕ, уотемӕй сӕфсӕдтӕ. Ма удта райдӕдтай. Чилла бецъо зӕлдагӕ базур сугъзӕрийнӕ фарнӕ хӕссӕг, байраг бӕхгӕнӕг, лӕпполӕггӕнӕг, фӕллад бӕлццон хӕдзарӕ балӕмбалӕнгӕт, уой хӕццӕ ба ма кайесгӕнӕг. Ече Уасгерги, тӕхгӕ-нӕргӕ. Уӕлӕ хонхи тӕрхӕгбӕл бадис. Не рхъуыды кодтам дӕр ныртӕккӕ зымӕгӕн йӕ къус ӕрбахастаин, заманай кувӕг лӕг дӕ. Ӕма фӕлгӕсис, ма нӕ цӕуӕг, нӕ бӕлццон, дӕ фӕдзӕхстеуӕнтӕ, нӕ кӕстӕртӕ ма фӕррӕдуйӕнтӕ, не знаг еуварс уӕд, не стӕрунтӕ фесӕфӕнтӕ, дӕ устур фарнӕй нин хай бакӕнӕ, айоне Хуцаубӕл бафӕдзӕхста. И уӕдта ниуазӕн равардта, ну, бафтудта лидер, мадӕ Майрӕн уӕдта изӕдтӕ идаугутӕ, ма равардта рахесмӕ ниуазӕн. Ниуазӕн райста кӕстӕр, исахуста, кувда менават, исахуста, ма бадардта фӕстӕмӕ ма ин бӕгӕни бафтудтонцӕ, ма хестӕрмӕ ӕрбалӕвардта. Удта сӕрккаг ӕртӕ къерийемӕн сӕ сӕрккаг кай, уомӕй райахуста, удта ӕртӕ цӕфсатемӕн сӕ сӕрккагӕй райахуста, удта бабӕй ӕртӕ хӕбунемӕн сӕ сӕрккагӕй райахуста. Удта фиди хӕйттӕ ка нцӕ, ечи хӕйттӕ ба хестӕрӕгтӕ чи фӕуунцӕ ӕртӕ фӕске, рахес фарси ӕртӕ фӕске, морзаг. Ма уонӕй удта суйни хай, е дӕр рахес фарс. Ма хеуонӕй сахуста. Ма фӕстӕмӕ раздахта къос, ковӕн къос. Ма кӕстӕрӕн гъуддаг фӕййевгъуди. Ма е фӕстӕмӕ ку рбаздагъди, удта ковуй хестӕр уотӕ: «Я еунӕгтӕ Хуцау табуденӕ дӕ агъазгӕнӕг дӕ хуарздзийнадӕ корӕгӕ мӕнӕ дӕ изӕдти хестӕр ка ой ном дӕр ерӕн, мӕнӕ ке бауагъта, айдагъдӕр Хуцауӕн арфӕ кӕне, ӕндӕр нечибал. Фӕстӕмӕ ку рбаздагъди дӕ кос. Ма дӕ ковдӕ ниуазӕн баниуазтӕй. Мадта иннети рацудӕнцӕ ма дӕлӕмӕ рандӕнцӕ ма Иудта нӕ федтӕлти куд цӕуидӕ, уотӕ фӕндарасти уӕнгӕ рахӕртон кӕнион. Ныртӕккӕ цыдӕриддӕр разур иуылдӕр сӕфтӕ кӕнынц. Ну, иуылдӕр афтӕ кӕнынц. Дыгургомы, Уӕлладжыр, Куырттатгомы ма дихгонд дзы нӕй. Суанг ма Мӕздӕджы дӕр сты, мӕнӕрдӕмон ӕмбастдзинад уый Стъараполимӕ дӕр. Кӕмдӕриддӕр ирон адӕм ис хӕдзарад иуылдӕр цот дӕр ӕмхуызон кӕнӕм. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ, ӕвӕццӕгӕн, абоны бон не ппӕт дӕр кувӕм, ма фӕнды, цӕмӕй сымах дӕр уарфӕтӕ зӕгъат. Дӕ хорзӕхӕй. Хуыцауы саразӕвӕд, арфӕ кӕнон нӕ Хуыцау бафсадӕд. Ныртӕккӕ устурдӕр фарстайӕй нуртӕккӕ тасдзийнадӕ дӕлӕ ӕнамонд гъуддаг. Ӕнсувӕрон дууӕ адӕми кӕрӕдземӕ топпи цъухӕй кӕсунцӕ, знаггадӕ кӕнунцӕ цӕйбӕрцӕ не нгъезуй, уойбӕрцӕ. Ма Хуцауӕй корӕган ӕма хачирӕстӕ ка ракова хеуони кувдтитӕ дӕр Хуцауӕн табуат ӕхемӕ райсӕд ма нӕ фӕсевӕдӕй уоми ка етӕ тагъд рӕстӕги сӕ рагацӕй уӕлахезӕй куд иссӕунцӕ, ку чи некебал фӕгъгъӕуа, сӕ хуарз хабар нӕмӕ куд игъуса, ечи хуарздзийнадӕ Хуцау раттӕд. Иннӕ анз ачи афонӕ ку рхъӕрта, еуӕдмӕ куд некебал не фӕгъгъӕуа. Ма мӕнӕ ескӕми бабӕй ку батумугъӕн, удот куд зӕгъӕн, нӕ кувдтитӕ дзӕгъӕли нӕ адтӕнцӕ. Анзи медӕгӕ нисайнӕгтӕ нин бабастӕнцӕ, зӕгъгӕ, ечи хуарздзийнадӕ Хуцау раттӕд. Арфӕйуон кӕнӕн сумахӕн дӕр уӕ сугъзӕрийнӕ кусти адӕми хӕццӕ нӕ бадтетӕ, кӕрӕдзей зонун кӕнтӕ, ӕгъдауӕй дӕр, ӕндӕрӕй дӕр ма фиццагидӕр уӕхе хӕдзӕртти ечи хуарзӕй хайгин уӕнтӕ, еудта чи адӕмти уарзетӕ ма кӕмӕн косетӕ, еуонӕн дӕр сӕ фарнӕ берӕ уӕд. Бузныг, бузныг. Фидар? Артури хузӕн куфтӕс кӕми ракӕндзӕн, Цицерон дӕр Артур нечи. Хуцау зӕгъӕд, куфтитӕ алкӕддӕр куд цӕуонцӕ, уӕхӕн амонд нин саккаг кӕнӕд, уӕдта мӕнӕ гъенур Уасгергийӕн цӕмӕ кадӕ кӕнунцӕ махмӕ адӕн, зӕгъгӕ, уой туххӕн ӕма дан алкӕддӕр еунӕг изӕдтӕй еунӕги адтӕй, зӕгъгӕ, адӕни сӕрбӕл дзорӕг. Ма дан Хуцауӕн уи размӕ, зӕгъгӕ, алкӕддӕр адӕни сӕрбӕл дзурдта. Ема нин еуну Хуцау хечи хуарздзийнадӕ исаккаг кӕнӕд ма Уасгергийнӕ ӕдӕлбазурӕй куд не суадза ма мӕнӕ абони зин уавӕри кадӕриддӕрӕй етӕ сӕ хӕдзӕрттӕбӕл, сӕ бийнонтӕбӕл, сӕхе цонтӕбӕл дзӕбӕхӕй ӕнӕнезӕй, ӕвидбелезӕй куд сӕмбӕлонцӕ, еуӕхӕн амондгун бӕрӕгбӕнттӕй фӕккӕнӕд. Бузныг, бузныг. Не ппӕтыл дӕр дзӕбӕхӕй цӕуӕд афӕдзӕй-афӕдзмӕ. Стыр бузныг дӕр ма нӕ фӕзивӕг кодтат ӕмӕ абон мӕнӕ нӕ равдыстмӕ ӕрбацыдыстут. Уынӕн ӕм чи кӕсы, уыдонӕн дӕр сымах номӕй иу хатт ма арфӕ кӕнӕм. Нӕ равдыстӕ дарддӕр кӕнӕм ӕмӕ уын нӕ уазджыты бацамонон. Уыдон та сты Чехойты Батрадз, ӕхсӕнадон архайӕг, Хетӕджы Уастырджи, кувӕндон лӕггадгӕнӕг. Ӕгас нӕм цы Батрадз. Бонтӕ хорз. Тыбылаты Энвер, сӕрмагонд операцийы архайӕг уыдтӕ, нӕ? Ӕгас нӕм цу. Ӕмӕ Дарчиты Георги, алагираг, Йӕ хистӕртӕн лӕггад хорз чи кӕны, ӕгъдӕуттӕ чи зоны, хорз лӕппу чи у, ахӕм. Кӕс нӕм цӕуы тынгӕй райсгӕйӕ. Мӕнӕ абон райдыдтой зонгал ӕргӕвдын, абон райдыдтой Уастырджи бонтӕ. Ӕмӕ мӕмӕ гӕсгӕ не ппӕт дӕр ӕмбарӕм, кӕцы бӕрӕгбон кӕмдӕриддӕр ирон адӕймаги зӕххы цъарыл се ппӕт дӕр ӕй кӕнынц. Ерды куыд Уастырджи кувӕндоны кусӕг, зӕгъӕм, афтӕ куыд куыд кӕнгӕ у, зӕгъӕм, афтӕ. Абон Ир Уастырджийы кувӕндӕттӕ Ирыстоны бирӕ и. Ӕмӕ цӕуын хъӕуы уыцы кувӕндӕттӕм, хӕдзары кувын хъӕуы. Иууылдӕр сӕ кӕнын хъӕуы зӕрдӕйӕ, фыццаджыдӕр зӕрдӕйӕ. Ком куы бадарай, уӕд та ноджы хуыздӕр уыдзӕнис, дӕ кувӕггӕгтӕ дын ноджыдӕр ахсджиагдӕр исты ракӕндзӕнис, иунӕг кадджын Хуыцаумӕ Уастырджи, Хуыцауы минӕвар. Ир дарддӕр та иууылдӕр сыгъдӕгдзинадимӕ баст сты. Мӕ гӕсгӕ уый тыххӕй мӕ кувӕггаг сыгъдӕг куы нӕ уа, йӕ мысайнаг дӕр, йӕ кӕрдзынтӕ дӕр, йӕ нывонд дӕр, уӕд уым куывд нӕй. Уым кувинаг нӕй, уыдон сты хӕринаг уд. Ӕз ӕй афтӕ ӕмбарын. Иууылдӕр ӕй зонынц, кӕнынц ӕй бинонты мидӕг. Мӕн ӕртӕккӕ фӕстаг рӕстӕджы кӕмдӕр сӕ бон хӕдзарӕй хӕдзармӕ фӕхонын нӕу сыхӕгты ӕмӕ йӕ сыхбӕстӕй дӕр скӕнынц. Афтӕ цалдӕр сыхаджы иумӕйагӕй сыхы мидӕг. Йӕ изӕрӕй нӕ фӕдзурӕм кӕрӕдзимӕ райсом, зӕгъгӕ, Хуыцауы хсӕв, дыццӕг, Уастырджийы хсӕв боныгон цӕуыннӕ хъуамӕ арвитой кувӕггӕгтӕ дӕр дзуарбынмӕ. Ис ма амалӕй сӕ бон куы уа, уӕд сӕ мысайнӕгтӕ дӕр, кӕстӕртӕ семӕ иу хистӕр. Уастырджи, дам, зӕххыл вӕййы, алы ран дӕр йӕ куыст кӕны, йӕ арфӕ цӕуы, фӕлӕ дзуармӕ бацӕуын сыгъдӕг куы уай, кӕмӕн ӕмбӕлы, афтӕмӕй бацӕуын, уӕд уымӕй хуыздӕр цы ис. Уырдыгӕй ма йӕ арфӕ куы рахӕссай. Кӕд дӕ фӕндуд, ничи дӕ хъыгдары, ома уый хорз хабар йеддӕмӕ ӕвзӕр нӕ уыдзӕн. Ӕртӕ уӕливых, ӕртӕ кӕрдзыны ӕнӕмӕнгӕй нӕ кувинаг, фӕлӕ мӕнӕ уыцы ӕртӕ фӕрскӕн та куыд кӕнӕм? Уымӕй размӕ дӕр передачӕты загътон, чидӕртӕ мӕм баргӕ дӕр нӕ бакодтой, ӕвӕццӕгӕн, нӕ зон, хъусгӕ нӕ фӕкодтой, хорз. Ӕз афтӕ загътон, куы нӕ йӕ зонай, кӕм конд ӕрцыди, уӕд бахатыр кӕнут, токӕй мард уыдис, йе хӕдмӕл уыди, йе схызон уыди, цы дзы уӕй кӕнынц, куы нӕ зонай, уӕд афтӕмӕй куыдӕй и кувӕн. Фӕлтау уӕд дзидзайы хай фӕстӕ хӕринагӕн ӕрывӕр фынгы уӕлхъус, фӕлӕ кувӕггӕгты цы кӕдом нывонд нӕ уыди, уӕд уӕртӕ чъири, уӕ бӕгӕны, къӕмӕл цы бацӕттӕ кодта ӕфсин, уыдон бакув. Демӕ разы дӕн, уымӕн ӕмӕ ӕрдӕбон размӕ цы уарзт, уыдон дӕр афтӕ дзырдтой, ома сӕйрагдӕр стыртӕ кӕрдзыны, уымӕн ӕмӕ алкӕй бон нӕу ӕвӕццӕгӕн йӕ хӕдзары кусарт акӕнын. Нӕ хорз уаид дӕ хӕдзары конд куы рцӕуиккой, фӕлӕ ӕппӕты сӕйрагдӕр та у дӕ уды конд, дӕ зӕрдӕйы ахаст, сыгъдӕгдзинад. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн хъуыдытӕ сыгъдӕг кой уӕд дӕ кувинаг дӕн Уастырджи дӕр, Хуыцау дӕр рӕстмӕ айсдзӕни. Енвер, дӕр иумӕ дын кӕсын ӕмӕ дӕ архайд ӕвӕццӕгӕн зӕгъӕн ӕцӕг лӕгау архайд уыди. Ерды хӕсты быдыр уыдтӕ. Адӕймаг бӕлццон зын фӕндагыл уа, цыфӕнды уӕддӕр афтӕ йӕ Уастырджи баххуыс кӕн. Хӕсты быдыры та куыд у Уастырджи? Табу йӕхицӕн мах ирон адӕмы сӕммӕ кӕдфӕнды кувӕм Хуыцаумӕ, Уастырджийӕ курӕм бӕлццон хӕстон фӕсивӕд. Ӕнӕскувгӕ йӕм нӕй. Уӕлдайдӕр знагы ныхмӕ куы фӕцӕуӕм, уӕд ӕрхъуыды кӕнӕм, мӕнӕ бахъахъӕны. Ды хӕсты быдыры ӕрцыдтӕ ӕмӕ, зӕгъӕм афтӕ, цыфӕнды уавӕры дӕр, кӕмфӕнды куы адӕймаг Ерманы Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты мӕ фыд дӕр архайдта, ӕмӕ, дам-иу атакӕйы куы цыдыстӕм, уӕд, дам-иу фыццагдӕр йӕ Уастырджи баххуысгӕ, йӕ Уастырджи фыдбылызӕй нӕ бахизӕгӕ. Ӕмӕ кӕмӕндӕр ӕххуыс кодта, ӕвӕццӕгӕн, кӕнӕ та цыдӕр тыхтӕ лӕвӕрдта адӕймагӕн, зӕгъӕм, афтӕ комкоммӕ, цыдӕр хъару йӕм разынди, уымӕн ӕмӕ ӕууӕндыди нӕхи Уастырджи, ома нӕ фыдӕлтӕ кӕмӕ куывтой, уый ӕххуыс кодта, зӕгъгӕ. Йӕ рус хъуыдытӕ уыди дӕумӕ дӕр. Уыди, куыд нӕ. Иу хатт нӕ зӕгъын, ирон адӕм стӕм ӕмӕ мах кӕд фӕнды сӕ ном сын ардӕм ардзыстӕм. Тимуримӕ, Каелты Тимуримӕ иу куыст бакодтам Орден мужества мӕм уый номыл и, цы куыст бакодтам, уый. Ӕмӕ алы райсом дӕр куыст ардзыстӕм, уӕд Хуыцауы ном ардтам, мӕнӕ дӕ ныхасмӕ гӕсгӕ Хуыцауы ном ардтам Йӕм куывтам, Уастырджи дӕр рахиз базырты бын бакӕнын, лӕсхъ фӕндӕгтӕ бацамонмӕ та иу ацыдыстӕм размӕ. Фыццаджыдӕр дын бузныг, хӕсты быдыры кӕй уыдтӕ, уый тыххӕй. Дыккаджы та дӕ цард дӕхи уды фӕндиаг уӕд, уый дын мӕ зӕрдӕ зӕгъы. Фӕлӕ уӕддӕр бӕрӕгбон бӕрӕгбон у, Батрадзы нӕгӕнӕн нӕй мӕ дӕле. Дӕлӕ Георгий нал базыдтон, Георгий гыццыл лӕппуйы ныр, фӕлӕ ма дарддӕр дӕр хӕсты быдыры кӕй уыди, уый та бынтон диссаг у. Ӕппӕт Алагир дӕр дзы арт хӕрынц ахӕм дзӕбӕх лӕппу, ӕгъдауджын лӕппу. Зӕгъ-ма, сымах та уӕхи куыд цӕттӕ кӕнут ныр Уастырджи бонтӕм Алагиры? Фыццаг вӕййы хӕдзары скувӕм сӕумӕрайсом. И фӕстӕ ӕз кӕнӕ уӕд мӕ фыд сыхы, сыхы фӕкӕнӕм. Ома ӕрмӕст хӕдзар нӕ, фӕлӕ сыхбӕстӕ иумӕ кусарт уӕхӕдӕг иумӕ райсут, нӕ нывонд? Ну, кӕмӕн йӕ бон у хӕдзары акусарты сыхбӕсты та иуылдӕр мысайнӕгтӕ сӕмбырд кӕнӕм, нывонд балхӕнӕм. Мӕй фӕстӕ ацӕуӕм Хетӕджы бынмӕ. Ага. Уым мысайнӕгтӕ ныууадзӕм. Кувӕг лӕг дзы кӕд вӕййы, уӕд кувӕг лӕг скувы, бафӕдзӕхсы кӕстӕрты, сыхбӕсты. Георгий куыд зӕгъы, сыхы мидӕг ӕрдӕбон куыд загътон, кӕмӕндӕр фатеры сӕр, йе куыд ӕрбахона сыхӕгты хӕдзарӕй хӕдзармӕ нӕ зылдысты. Уымӕ гӕсгӕ иумӕйагӕй мӕнӕ стыр саратӕ чи сты кӕртыты, уымӕй скӕнут ӕвзӕрӕй цы иумӕйаг. Ере мах дӕр мӕнӕ фӕсивӕдимӕ, хӕдзарӕй уӕлдай мӕ фӕсивӕдимӕ иумӕ фӕкӕнӕм. Ӕз ӕй хӕдзары фӕкӕнын цалдӕр азы ӕрмӕстдӕр гыццыл сывӕллӕттимӕ. Ахӕм сӕм нӕ зон, цӕмӕдӕр рауд уыдон цымыдисӕй хъусынц, нозты мӕт сӕ нӕй, бирӕ нӕ дзурынц, хыл нӕ кӕнынц, хъӕлӕба нӕ кӕнынц. Мӕ афтӕ равзӕрстон ӕмӕ иу ӕртӕ азы бӕрц афтӕ кӕнын кӕстӕр. Уый хорз хъуыды у. Георги, ер афтӕ дӕ бакастмӕ гӕсгӕ гыццыл лӕппуйы хуызӕн дӕ, фӕлӕ нӕм чи кӕсы, донӕй бацӕуӕм. Георгий ӕфсады уыди, Украинӕ уыди ӕмӕ йӕ цӕуы дыууын цыппар азы. Ома цард бавзӕрстай. Зӕгъӕм афтӕ, ды ирон ӕгъдӕуттӕ чи уарзы, хӕдзары фыддӕр и, фыды фыддӕр и, ирон ӕгъдӕуттӕ зоныс. Ерма дӕ хуызӕн лӕппутӕ бирӕ ис, зӕгъӕм афтӕ уӕ уынджы, Алагиры кӕнӕт. Куыд уртӕккӕ? Ис, куыд нӕ ис, дунейы фӕсивӕд. Уыдон дӕр уырдыг дӕр фӕлӕууынц. Бирӕтӕ нӕ фӕзонынц, кӕддӕр кӕстӕртӕй, о, кӕм хъус алыг кӕнын, кӕцы куывды фӕсте хъӕуы. Мӕ архайынц, кӕстӕртӕ дӕр архайынц. Алы адӕмыхатт дӕр кӕрӕдзиумӕ хицӕн кӕнынц фыццаджыдӕр ӕвзагӕй, стӕй традицитӕй, ӕгъдауӕй. Ӕртӕккӕ компьютерты цард ӕрцыди, ӕртӕккӕ телефонты цард ӕрцыди. Мӕнӕн загъта, уырдыг дам фӕлӕууын бирӕ фынгтыл, уырдыг дӕр нал фӕлӕууынц. Фӕлӕ ды дӕр лӕууыдтӕ, Енвер дӕр лӕууыди, ӕз дӕр лӕууыдтӕн. Ӕмӕ цайданыл хӕцгӕ цытӕ базыдтон, уыдоны чингуыты никуы бакастӕн. Уымӕн ӕмӕ-иу адӕймаг хъуыста, хистӕртӕ цы дзырдтой, куыд, куыд кодтой, ӕмӕ уый уыди йӕхӕдӕг нӕхъӕн скъола. Ӕмӕ ӕз уый тыххӕй бафарстон. Абон ма уыцы ӕгъдӕуттӕ фӕсивӕды фӕнды, дӕ кары фӕсивӕды? Куыд нӕ сӕ фӕнды? Къӕрцхъус сты ӕмӕ хъусынц, архайынц. Хистӕр куы нӕ амона, уӕд кӕстӕр дӕр ницы райсдзӕнис. Фӕлӕ хатт домын дӕр хъӕуы. О! Иуӕй-иутӕ фӕзӕгъынц, кӕстӕр нӕ бӕззы, кӕстӕр нал и. Куыд нӕ нал и, куыд нӕ бӕззы? Табу Хуыцауӕн, ӕгайтдӕр ма нӕм хорз фӕлтӕр ивы хорз фӕлтӕры, уый ӕрмӕст хистӕрты бӕрӕгбон нӕу. Уый ӕрмӕст астӕуккаг фӕлтӕры бӕрӕгбон, уый алкӕй бӕрӕгбон дӕр у. Ӕмӕ мӕмӕ гӕсгӕ ӕппӕт адӕмон бӕрӕгбон кӕй у, Уый у махӕн не ппӕтӕн дӕр цины хос, уый у не ппӕтӕн дӕр, ӕвӕццӕгӕн, ирвӕзыны хос. Нӕ фыдӕлтӕ дӕр куывтой, мах дӕр кувӕм, стӕй ма хъуамӕ нӕ кӕстӕртӕ дӕр уыцы традици ахӕссой. Ӕмӕ нӕ не ппӕт дӕр бӕрӕгбоны хорзӕх уӕд, фӕлӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй сымахмӕ раарфӕтӕ кӕнат абон ӕмӕ нӕ чи кӕсы, уыдон. Уӕ хорзӕхӕй. Батрадз. Уастырджи ахӕм арфӕ цы ракӕна ӕппӕт Ирыстонӕн, Цӕгатӕй Хуссармӕ, Хуссарӕй Цӕгатмӕ, кӕстӕрӕй хистӕрмӕ, ӕмӕ сӕ зӕрдӕтӕ куыд барухс уой, ӕмӕ йӕ адӕм сӕхӕдӕг дӕр ӕмбарын куыд байдайой, афтид фынгтыл цы бӕркад ӕрӕвӕрынц, уыцы бӕркӕдтӕм нӕ куывтой фӕззӕджы, фӕлӕ мӕнӕ Валерия, ды куыд загътай, иудзинады тыххӕй. Ёсы бӕрӕгбӕтты мидӕг-иу кӕрӕдзийӕн дӕр ныппӕрстой адӕм, кӕд ӕнӕуи бон сӕ бон нӕ уыди уыцы хъуыддаг бакӕнын. Ёсы хорздзинӕдтӕм куыд ӕрцӕуӕм, кӕстӕр-хистӕр сын барын байдайӕм. Ёсы хорздзинӕдтӕ фылдӕр скӕной, не гъдау фидардӕр скӕна. Кӕстӕртӕ алы ран дӕр куыд уой, кӕстӕртӕ хъуамӕ алы ран дӕр уой, дзуары бын дӕр, куывды мидӕг дӕр, сыхы мидӕг дӕр, кӕстӕр кӕм нӕ уа, уым ӕгъдау нӕй. Ёмӕ ёс хъуыддӕгтӕм куыд раздӕхӕм, ӕмӕ сын дзуӕртты бын дӕр мӕнӕ мах лӕггад кӕнӕм фыццаг бон Ирынмӕ, специальный операци чи, уыдонӕн нывонд акусарт кодтам. Догузов у чысайнагӕй хонц, укроппӕй хонц, уымӕн Уастырджи Медальон арвыстам, иууылдӕр ӕй зонут, интернетӕй федтат, нӕмыг йӕ цуры баурӕдта, ёй дӕр ын уырдыгӕй арвыстам, зӕххӕй ссардтон ӕмӕ мӕ мӕ зӕрдӕ нӕ уагъта кӕдӕмдӕр аед кӕнын. Фӕлӕ уыцы лӕджы куы федтон, телеуынадоны Сладковимӕ куы ныхас кодтой, акъоппӕй йӕхи куы сдардта, уӕд мӕ зӕрдӕ ныссӕххӕтт кодта мӕ мӕ йӕм афӕдзтӕ цӕугӕ фӕкодта фӕндагыл. Мӕм ныххӕццӕ стӕй афтӕ хуымӕтӕг ӕмбӕлд фӕкодтам фӕндаджы рӕбын мысайнаг вӕрыны. Мӕ ныкъӕсхыртӕй мӕм дзурын зӕн хӕсты нывӕй ис, мадам, афтӕ ныууайын иу хатт уӕздан лӕппу нӕу. Мӕ зӕн, мӕ йӕ риуӕй сласта медальон. Мӕнӕ, дам, мын дзуары бын ӕрмыстой, мадам. Фервӕзын кодта. Мӕ зӕн изон чи не ӕрвыста, ӕмӕ дам, на, ну, мӕ зӕгъын дын ӕрвыстон, мӕ о, йӕ зӕрдӕ суынгӕг ис, о. Мӕ афтӕ ахӕм хорздзинӕдтӕм скувӕм, Уастырджийы номӕй, Хуыцауы номӕй, ӕппӕт зӕдтӕм, мӕн хорз бӕрӕгбӕттӕ скӕна, ӕппӕт Ирыстоны дзыллӕты дӕр уыцы хорзӕх уӕд. Бузныг, бузныг. Енвер, дӕ арфӕтӕ. Емӕ се ппӕтӕн арфӕ кӕнын ӕмӕ азӕй-азмӕ бӕрӕгбӕттӕ хорз зӕрдӕсыгъдӕй ныл куыд ӕмбӕлой. Мӕ сӕм куыд кувӕм Хуыцаумӕ, Уастырджимӕ. Чидӕриддӕр тохбыдырты се ппӕты фӕдзӕхсын Уастырджийы бӕрӕгбӕттӕ ӕрцыди ӕмӕ сын ӕххуыс кӕнӕг куыд уа. Сӕ къонатӕм рӕсугъдӕй амондӕй амондджындӕр куыд хӕццӕ кӕной, табу йӕхицӕн ӕххуыс кӕнӕд цы над. Бузныг, бузныг. Георгий. Кӕстӕры номӕй се ппӕт кӕстӕрты цӕрӕнбон бирӕ уӕд, дзӕбӕх уӕнт, хъӕлдзӕг, амондджын. Царды цыдӕриддӕр хорздзинадӕй иумӕ хайджын куыд уой. Ис ахӕм Бидеты Сослан, не рдхорд уый дӕр кӕстӕр лӕппу. Мӕнӕ Уастырджи йеддӕр арвыста магнитиктӕ ахӕмтӕ. Бузныг, бузныг, мӕнӕ сӕ Нӕ уазджытӕ архайдтой хӕсты мӕ уыдонӕн ӕнӕмӕнг. Уастырджи фӕдзӕхстон, чидӕриддӕр нӕм кӕсы, ӕз ма иу хатт зӕгъын ӕрмӕст Ирыстоны, фӕлӕ ӕппӕт дунейы кӕмдӕриддӕр ис ирон адӕм, уыдон ацы бӕрӕгбонмӕ сӕхи цӕттӕ кодтой. Абон йӕ бонтӕ рцыдысты ӕмӕ не ппӕтӕн дӕр рӕсугъдӕй цот бӕрӕгбонтӕ. Нӕ зӕрдӕ цӕуыл риссы, уыцы хӕстӕ тагъд банцайӕд. Уастырджи бонты фыдӕлтӕй баззади чындзӕхсӕвтӕ, куывдтӕ, ӕмӕ мӕ зӕрдӕ уый зӕгъы, цӕмӕй иннӕ ацафон цӕгӕдӕр афтӕ ахӕм рӕстӕг ӕрцӕуӕд, ӕмӕ циндзинад фылдӕр куыд уа, ӕмӕ сыгъдӕгдзинад фылдӕр куыд уа, ӕмӕ нын фылдӕр ныфс куыд дӕтта, ахӕм арфӕ не ппӕтӕн дӕр кӕнӕм. Сымахӕн та нӕ зынаргъ телевизормӕ кӕсджытӕ иу хатт ма арфӕ кӕнын, бӕрӕгбӕттыл дзӕбӕхӕй цӕуӕт афӕдзӕй-афӕдзмӕ. Нӕ ног фембӕлдмӕ. Стыр Хуыцауы минӕвар, сыгъзӕрин Уастырджимӕ бакой.